Alhamdulillah saya bisa ambil bagian di kegiatan ini, di mana acara ini sangat bermanfaat bagi kami karena sesungguhnya sekolah kami berada di jalur Pantura, di mana para siswanya itu sangat majemuk. Beruntung tidak ada yang menjadi anak pang, tetapi kita sebagai guru BK mengawasi selalu kepada anak-anak agar tidak terjerat di narkoba, karena mereka anak-anak itu sebenarnya sudah menggunakan distro, kemudian komik yang dicampur-campur dan sebagainya, bahkan pernah pernah ada oplosan yang semacam dari cairan spiritus itu dia bawa ke kelas diminum bersama teman-temannya. Itu saya sangat khawatir sekali dengan keadaan anak-anak seperti itu. Mari kita kawal anak-anak terbebas dari narkoba. Terima kasih.